E al è stât presentât vuê in Regjon il gnûf setemanâl La Vôs dai Furlans, publicât dal grup Media Friuli. Il setemanâl, dut in marilenghe, al sarà metût a vendi in cubie cun il Friuli. Presints ancje il president dal Consei regjonâl, Piero Mauro Zanin, il president dal ARLeF, Eros Cisilino. Sintìn. E jo crôt però che al è stât crodisi a vicende, no? Noi, il public al spingeve, il privât al è daûr, al è cemût che e à di funzionâ une comunitât, cioè il public al à di dâ indicazions e po bisugne che al sedi un teritori. E jo o crôt che ancje i imprenditôrs a capissin che un teritori che al à une fuarte specialitât, parcè la specialitât e la responsabilitât fa decidi a nô se savìn cui che sin. L'asta e era alta, ma i savevin che cualchidun al sarès rivât a passâla. E a scugniva sei alta, propit parcè che i stin, e i torni a lis peraulis di prima, rivoltis, eco, al setôr industriâl e imprenditoriâl, al è impuartant investî su la identitât. La cura dal teritori siguramentri e puartarà ben a la societât, ma i disarès ancje a l'economia. Setôr che in chel moment achì al è indispensabil par nô. E cuindi tancj auguris par chista iniziativa e nô i sarìn simpri dongje. Grazie.